Yabona ngoku we're getting closer to the end of season 4. But before iphelele season, let's do a quick recap. Yonke ke lento iqale kula wedding when uMeza was dumped by Sister B because Sister B evile ba uMeza akanayo uRaf. Awunamali kaRaf oyilindileyo. Rafu. Hayi man. Undenza iquza. Undenza iquza. Wenzeka ntoni nje? Undenza iquza. Kulena ke ukusizini khange simbone kakhulu uMeza usanofika ngokulate xa isizini ngathi yaphela ufika seligqirha oRhatebe ke nabanye babekholelwa kuye. Sithi kwathethe umnyamekanya Kanya yena nethwasa kanya Kodwa uMeza yawaconfessa pha kukhamba ukuba bengulogqirha yena yonke lento beyenziswa ngumgogo. Cacisa gama kuthini ngoku akhonto ndizayicacisa apha qika hayi zange ndewaliqeka uLiya siye sambona ke nethatha wakho umgogo esiya kucendana esilalini kulapho ke nayo uRhatebe wamlandela wayomcenga for uMary. Hayi noko mntana mani kwasu nje. Andimazi lo muntu. Utyiwa intoni? Uva ndawuni intetho usuqhubeka kakufa ndawuni. Elia boy happy to see me izapha ngayiphathisa kodini ndanditheli yandiza kulandela msinisi Drop. Khona kulo caba gqirha elikhulu lapha ekuhlaleni. Mama wami lo wena. Wazala. Uye wabuya kuLiya phesilalini wahlala nayo uRhatebe. Hey impilo pha uRhatebe beyakumnandi man. uRhatebe bemdla kahle uLiya. Kanginendini wena ndiyazi njani wena man khawungene pha endlini Xa isizini izophela ke sesibone ngohamba. Yo inyoka nyana bhuti ngoba xa kufika yena izinto zamoshakala. Check phakude phakude Yo. lento yathwasiswa zento abantwana bathi ngumgowo thini umtshana thwasela kuFacebook check Kulena isizini sesabona the rise of uChezi from eqhwatyweni ngempama uyihug and now uChezi uyiplayer bese sambona ke pha business Sister B but lento yakho ubuplayer iyamfaka engxakini ngoba uthe akamfuni uNomazwe kanti uNomazwe wazinto yakhe enkulu. Yo wenza ntoni uNomazwe waxelela ilizwe lonke ngesecret kaChezi ukuba uyikwekwe. Njengoba ucimba uclever kunami ngasandikhuphe imfihlo le unayo thetha bahlali yo bahlali ndingokwendala lelali ndingokwendala zakandoluka Damn, on the other side imbi lento yenzekayo pha between umfundisi kunye noJeya. Awu inceke madoda sathukisa pha yilohana nana ubucawa ubekho ecaleni. Jeya utya i-all brown ecaweni yabhalilo athi cwaka Jeya ndahamba nawe Jeya yakusetrack in ebanda wena etrackers in wabhaqa lo mntana wesikwayireni lo izapho yabona kaJeya endlini kamamfundisi Jeya uphuma mfundisi Jeya Yo kodwa eyona nto yothusayo yile yenzo umfundisi Phakameri. Ay, balusalukwe. Barry! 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 Ubujeya kakutshana. Ubujeya Barry! Yonke ke lento nezinye nezinye revelation sizifumana Friday ngeseason finale bona ngoku azochamadama namanzi hanje kanini. This is your one and only uMandiswa kaMachaya aka uRas Phanjile Fondini nguRhatebe ke lo ndlebe ntezombini umthimkhulu. Ayo ngubhuti Betsha landlord from area 11 near Cape Town to another level. Molweni igama lami ndinguSimbulele ndinguSimrere kamamakhe ndinguChanos kamalume wakhe guys. Igama nguWendi Ndlokweni and I am part of ikhasi Sugar Mama. Sugar Mama season 4 igqirha leli liyathetha nali igqirha leli liyathetha liyi-president job. Guys, ndizimanzo announce ndinichazela uba ngalolu hlanu siya kuyo. It is the season finale this coming Friday. We have came to the last episode of season 4. So this coming Friday, it's episode finale ka Sugar Mama season 4. So guys, ndiyacela please don't tune in. So ngolesihlanu uyavala season 4. Season 4 siyamvala this coming Friday. Asithi sivala uSugar Mama season 4. But fortunately siyabuya very soon. Guys, niyayazi ke idrama ebakhona xa gqityeliswa. So I don't think that you want to miss that. Ndicela ningaphoswa, tune in guys, kuzaba mnandi kakhulu. Yema
madoda. Luku mfondini. Lux. Lukhanyo. Tsamaka umuntu omdala, thokoza gogo. Tak. Hayi Tak. man. Gogo njengam. Tak. Gogo njengam. Luku, awukwazi mfondini man ulala ngolu hlobo phandle man. Umele kaloku ungena endlini xa uziva ufuna ulala mfondini. Nimutya njani kanti obutywala nina? Uza konzakala apha Lux man. Ngena endlini man. One feed, that pam. Thetha ngantoni? Yabona into enzenziwa uphi. Yabona into enzenziwa umapipi. Jonga hamba. Hamba. Uzulumke hamba, umisa ingqondo, ulumke hamba. Seyenza kum lento. Ungubani wena umthana wakho, ungubani wena? Hamba. Yo, ulumke lamntana. Ngubani uhamba? Lux uthetha ngantoni man? Ngubani uhamba mfondini? Kutheni ngoku wade wabhuda ngokuhamba? Kuqala kuyanibhudisa Lux ne? Ingathi ndiza kushiya ulale apha. Xa ke wena uyibona ba yibhedi le ungalala kuyo, ndiza kushiya apha ke mntanam ulale. Ame ndiyiphinde. Lala kaloku Luku. Ube bhizi ke nokuhamba bakho endingabaziyo. Sawubonana. Njani? Uyephi ngoku? Hayibo. Unyawo utakekho lapha ekamereni. Upha ekamereni sisi. Ndisuka khona ngoku akekho ba. Uthina mntana? Akekho. Hayi ngakuphambene ke ngusisi. Hayi ngakuphambene rungu. Ndiyomthatha kwasitutsuba ngoku ndiyomthatha kwasitutsuba ngoku engafuni ugoduka usisi. Ufuna uqala uba ngaphindela kwasitutsuba. Hayi ngakuphambene. Hayi mntana. Akuphi ifowuni ngafanele isitutsuba. Funela isitutsuba ubuze uba akekho bhani usisi. Ngigqileze ekamereni kaloku. Unjani mama? Molo tatam unjani? Ndiyaphila nami inkosi tatam. Ndicela ubuza wethu mama akazanga apho na? Tyhini hayibo. Okay tatam inkosi. Uthi umgqibele ngela xesha uyomthatha. Uthina? Uthi umgqibele ngela xesha uyomthatha. Madoda. Nokuphi ke ngathi usisi? Xa ngakwasitutsuba. Hayi, kundigila intoni mhlawumbe siyazigudla endodeni. Molo nawe. Tyhini Ithamsanani ngaka. Hey, Hiya, God bless you. Hayi man, hayi rhathi ungakulinga uthethe ngamathamsanqa apha. Mna ndizele andimazi lo uba ithini yena into yakhe. Yazi uba ndizothini apha. Sothi yeyi Tena undiqhela kakubi nje ndiyinyori. Tenzile lokhu ndiyinyori. Mamela apha Mary, wayinyori andikwazi uba uzothini. Ufuna ntoni emveni kwam Stop Mary? it, man, Tamsiana, man. I like it, man.
Tyhini zintoni ezi zinto nizola phambi kwam nisenobabini? Ne, mamela man. Tyhini? Andilwi apha kaloku mna andilwi nanyama nagazi. Mna ndilwi nemimoya. Yes. Mamela Rhadi mani into endizele yapho uyayazi nawe. Ya, ndidibanise mani nokwam ezikaKhesare kuKhesare, ndithi ndakugqiba ndiyibethe izule bawo. Mary kuzathini Jota msiyana? Imali yakho nayo yeva ta. Kasi kubone ba mawuthini xa abantu bengakunika imali. Uqala uthini abantu xa bangakunika imali? Akho mali zayifumana sinayo imali yakho. Into ngokucaba Bone ba manithini Rhatebe. Bona ba mawuthini ta. Into ngokucaba sangcungcuthekiswa imali yakho thina. Hayi. Tyhini. Right. Mamela ke umsiyana uzayigqwitha abone uba makatyhini uzuyimele Rhatebe. Ha, bona ba mawuthini ta msiyana nditsho. Uzuyimele. Bona ba mawuthini. Tyhini, sek. Nento yoyikayo kanti. Next Tino. Escama simpika kumethi njana lo undo kwasimzana akalo plus anatsukuboni makale namba utabuki jazi ube manzi phansi ashama tamana manzi matamana manzi matamana manzi ashama tamana manzi aisha Bakutamaku. Utywala bendivinjo ulatamkhulu. Hamba. Enxilise le brand ne. Ibonisa amahamba. Utywala kwedini. Bakutamaku. Hamba. Kathi kononwabe. Sele kakuhle. Ubutywala bomviwo nalaqamagu wakho. Nilibazisa man. Bambezela umnqilo ngoku. Umnqilo namfane nani. Nomviwo nalaqhamba wakho utywala. Ndicela uliya. Uliya akekho kunini ndithetha ngakuwe le nto le. Ufuna ndithethe njani? Hayi bo Rhatebe uliya ukhona apha ndicela uliya Rhatebe yintoni? Okay Mary jonga uliya ukhona but akafuni uthetha nawe. Izathini ke ngoku? Hayi bo Rhatebe. Ntombi. Kame bra. Uyafuna uthetha u? No kame ngifuna umvuthi ngame kathetha. Ufuna Liya. Yintoni sithanda sam? Yini endide ndiphuke ndiguqe ngamadolo. Ndiyakucela mntu wami yintoni ithi xa ungakwazi undixolela. Ndiyayazi uba ndakuvisa kabuhlungu. But ndiyakucela sithandwa sam yini. Khawubuyele endlini. Uxelela uzozipressa apha kuRhatebe ubugezelana noRhatebe. Ndiyakucela sithandwa sam please. Uxolela nokuxolela, don't worry about that. Xolela. Kanti ungasozenza ukubuyelana nawe andisakufuni andikufuni. I think uyava ke ngoku. Uye kulaa mntu ohleli naye phaa nenze into eniyenzayo. I think uyava. Fanelene nibadala kamnandi ningamaxhego namaxhazana enza ntweni andisakufuni mna ndi-right ngawo. Hayibo Liya. I think uyava ke ngoku. Bantwana wena. Sap Liya, uliya indoda Liya. Unyiba nto? Inyuba wena Mary yazi? Ikhona enyibisayo kule nto ndithethayo. Ikhona Mary yazi? Mary ndinyuba indlela ongayo xhokazana. Uthi uzithobe emntaneni ndacela Liya akhe ndive uthatha Mary uthi umcane nange-English umntana abantu angafuni. Akafuni Sibhanqa wena. Sibhanqa esifundileyo for uLiya. Awusoze uye kuba sesibhanqa wena. Good ndafundiswa nguwe Mary. Uyiboss yazo isibhanqa. Stop it Georgette. Fuck off man. Right Mary. Ay gaske manje uLiya ingakufuni kayi4. Ingafuni kayi4. Sis uni ngicela Liya ungazi kuphinde Liya. Mdala Mary kuwe Liya. Mdala Mary ufuna ukwenza ntoni ngoku? Uyathakatha ngokwagqiba uphele. Bam ungaphele ngawe Liya. Ubudom uzabadom ithi ngapha. Ubudom uzabadom. Uright yethanda kodwa le move. La okubethile kuxwebile.
Ya kwedini. Yo, umbi wena kuqala. Xwebe ngokukunetha kwedini. Yu. Into zam man. Oh, nali ihlobo ebusika madoda. Unjani nonto awusemhle. Wedwa right apha. Niyazibo? Awusadlali ngamehlo. Wathi uyafana nentombi yakho ke ngoku. Alright Mary. Alright Mary. Wena. Ndi-right for kutheni neshori? Kuthini ba neshori? Kutheni angathi awundazi? Into mani udika mani? Ngoku sikwakumnandi apha ngalaa mini. Yonke into ihamba kakuhle ngokugqitha nje urhuqa iteki. Sekunjenje nguwe lo. Uzothini apha? Ndize kuwe kaloku. Into endizisa apha mna nguwe. Xa imnandi yaphindwa uyaphi? Ndiyaphi into ndiyakotuka. Yazi ndiza kulandela ke. Ungakulingi undiqhele kakubi. Ndiza kulandela. Ungakulingi undiqhela ndifuna ukubona. Sigqibe sasiyiqalile eyaqalwa kudala. To be continued to be continued. Ayekwa. Yo, wewedwa. Phuma nawe wedwa apha. Yo mntu wam madoda. Oh, kwatsho kwashushu esifubeni serhamba madoda. Jonga, ngqengqapha mna nam. Oh. Intoni ento ozixwebileyo man. Yerre makwedini. Intoni ngathi usasa kanenzela into apha. Yho urhulumente abantwana abashiye benje man netinarha yonke. Yho, yeza Mary. Grant intshulube. Chezi. Hayi man, Chezi, hayi man. Ungasela njani utywala ngengobakho ufike uzigalelele etywala ngengobakho? Hayi sukundithi ndunya ngamehlo Chezi akho mzane beka obotywala pha phantsi. Siyani, ufika ndisela apho uthi utywala bobam. Kutheni usithi msiyana kum Chezi awunaphuthi beka obutywala phantsi Chezi man. Awukhange uthenge itywala wena apha. Asiseli nawe Chezi. Asiseli nawe man. Ina noch. Faka le airtime. Iyothengwa nguwe kakade. Faka le airtime ndifuna uka. Chezi Chezi ndakukuvithiza Chezi uyandazi kakuhle. Ndakukuvithiza Chezi ndakusekela amangcwaba inkani ina. Nitho Chezi batheni na? Faka lo airtime Chezi. Yifake. Uyava? Uthi ugqiba undinike ndizowufowuna. Uyava? Ya. Sokoliswa ngoChezi apha. Ungubhonyongo Chezi. Asikwazi utya nawe Chezi. Asehle sonke esithebeni Chezi. Uyava? Funeka uzifundise loo nto. Uyikwekwe Chezi into ijwabubule. Uqibile? Ngoku ungathethi nje vula umlomo Chezi man. Uthi tamsijo, tamsiyana. Ndigqibile ndikuve. Bani? Bamba apha Chezi ndiyakubona ingathi ufake ibamba apha ndilungile ndivile ina. Bamba apha. Ungaseli. Fowunela uba ukazi. Bawukazi kunjani? Siyaphila mani bawukakho nto. Yiva mani naku kwenzeka pha into eyenzekayo phaa kwakho yi-Jendi Haze andifuni ukuxoksela zivele zibhuqe nje ooliya bahlala kwakho kwaye ngenoba ndifike uliya phaa ebhizinesi asigumgedle uMary kwakho eyomfumba uMary ebhedini yakho. Ndithi kuwe ibhedi yakho ayinawo nomlenze igqawukile imilenze ngenxa yesasigumgedle uMary. Indlu yakho yi-Jendi Haze buya. Nazo ke iyawubonana xa ubuya baba. Danko bawukazi. Yiza thini Thixo Chezi. Chezi iqwela. Wasintoni ngeqwela Chezi ungalitya njani iqwela Chezi sisigananda esi Chezi. Uyasazi isigananda? Yar. Thini Thixo Chezi. Hayi Chezi ndiyanyanzeleka into yokuba ngabana ndikubambe hayi Chezi ntombi hayi. Ndiza kufumana Chezi. Apho ndikubambe khona Chezi. Ndiza kukubhuqela oogqirha nezicaka. Uzawuyazi into etywala igqirha.
Hey! Thetha liya. Khatebe. Sikuyikhanyo lo. Khatebe. Kanye. Undiphathele ntoni? Undiphathele ntoni Khatebe? Thetha liya sikoyika chaza lenize leyo. Si 13 June. 13 June. Kwenzeka ntoni? Makhosi, ndizisewuliya apha ne ikhonda azoyicela apha kuwe ne. Xelele laba uvumisile wena apha uyachana umhlola. Achane lo mhlola liya. Thetha njutiteni man. Thetha apha ekamereni mfondini. Sicela sold out. Kantoni? Comedy show yethu. Comedy show nini? Nge 13 kaJune apha. 13 kaJune apha eBhayi kanye. 13 kaJune. Yeah. Ilapha eBhayi. Izabela lapha eGqeberha. Yenzeka down. eMandela Bay Theatre. Mandela Bay Theatre. Abantu nizabafaka ngamalini abantu? Sibafaka nge200. Bantu umuntu 200. Umangelo. Ungena nge200 computer ticket. Ngoba Azaliya mani enibaphetheyo. Andim Liya Nqaba. Baphanjile. Siyaseya. Luphelo kodwa. Fusoleke. Dam Roger. Udam Roger lixhego lesinyanya esikhulu. Dam Roger. Sabekhona Dam Roger bakhanya. Sabekhona. So kanye nepnithetha ukuthi ngifuna bayiqwale la ndibe inyambalala khanye yebo. Ngithi kandihleka nangu umuntu abaye bakhwele phezulu kwampenhloko khanye. Beyisold out ke iseBhayi ke lando ke apha ekhaya. Hey. Masivume. Thetha liya. Masivume. Siyavuma khanye. Awuthethe unyama nakho lokho. Yey! Siyavuma. Yayibona khanye lena. Sold out but now sold out. Kanye ethanda amagqirha akho khanye. Cela uxele abaphasi cela zaba yebukela ishow nabo yebo kanye. Hey! Hey, Kubando, my sweetie love for you know, daddy we love you. I do Bible, Fede Minanga, Svelanga with Astro. Hey, Futega codes, easy, campuses. I found it down, it's mixing them Jito accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. What put the Luda and his Abuya like Hamasis, and Kamasis, so put the Luda and Abuya Pagamis. Will you be my one and only sister and Sangani, so Gulungulo of Tanganis? Kawanagila, my hit, I was a seller, I'm a chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful, so I love since a Nixie. Thumela bomalumo suso bamisisi na hopeful abazali bakhali cool ngamo fully in love ngam cool mama.